Haino hai kainwi bosongni lukurokni bisingo choprop laimani patimungo tungphlajak Panisagar amchai, amchaini tongkhorno chaitogwi nainani bagwi srang salo Panisagarni Pekuachora amchaio thangwi sogwikha haste police ni DG Anurag Dhankar. Paithago kwrak salo Panisagar amchaio kwlai phaikha Koldomtola amchaini sampili. Koldomtola amchaini patimungno swnam baiya sini swkangno haino hai kaisa kwtal koktwmano twi kwrak salo Panisagarni Pekuachora amchaio kainwi bosongni lukurokni bisingo wnglaikha choprop laimung. Aboni bagwi kwtal khe patimung sitra wngwi manya twi khe North Tripura hangkor gwnangwi bondo khlaijakha internet tei SMS service. Abo hai kheno kaisani yagulo kaisa patimungno twiwi North Tripura hangkorni SP Bhanupodo Chakraborty no bini achukthaini norwi tubujakha police headquarter o. Bini achukthaio Abinash Roy no swnamjakha North Tripura hangkorni SP. Amchaini tongkhorno chaitogwi nainani bagwi srang salo Panisagarni Pekuachora amchaio thangwi sogwikha haste police ni DG Anurag Dhankar. Amchaio thepajakha kwrak naimwthang bahini tei Central Force hinwi sakha haste police ni DG Anurag Dhankar. और सब लोग freely move कर रहे हैं। Security forces हमने जितना भी TSR और पुलिस को डिप्लॉय कर दिया है सब जगह, और सभी ऑफिसर्स भी पेट्रोलिंग कर रहे हैं, तो अभी पूरी तरह से पीसफुल है। Abo hai kheno a salo hangkorni police ni kuchuk ojamarokno logio twlangwi Koldomtola amchaio thangwi berai naikha haste police ni DG Anurag Dhankar. Puila a salo Churaibari thana, aboni yagulo thangwi sogwikha Koldomtola thanao thangwi sogwikha Anurag Dhankar. Aboni yagulo Koldomtola thanao hangkorni kwtal SP, SDPO tei OC rokno twiwi kaisa koksa pandao achukkha haste police ni DG Anurag Dhankar. Bureau Report, Chini Khorang.